Puilano ani khani hamjak mata siba yapharu. Haino hainarokni bwskango bewaisa koklop sapirna jora mamabar. MTK Production ni luajijak takhuk amritni koimung bai. Haidingke asuk kok sayawi o koklopno khnanani bagwi chenglai siwano. Koklopni bumung wngkha Hindi swlainai. Swinaini bumung wngkha Runit Debarma. Lamao koklam pandao khorang kaisano kokthai thaisano. Hindi swlainai. O kokno khoroksa khwnai. Sungo ano asomsa basai. Langma koldok hobui samo bono ringui saka ang bono o hayung swlaijaknai. Kok wngkha joto swlaijagyaro o hayungniya boro. Tomung bebak swlaiwi borokni uansukma kubuni mokol pama swlaijagya khe Hindi swlainai. O khorang o kokthai khugo simi kwsai. Tongnaiabo salsa bwkhang kolobwi bebak siring wngnai. Khakhai norok o koklop khnatok jakana hinai o koklop sanai chini bukhuk Rusna Debarma tei swinai wngkha Runit Debarma. Padikai bongno swng hambai afar soklaiyanu haikhe norok bo comment box o sadi bongni koklop bahai wngkha swimani bo bahai wngkha tei samani bo bahai wngkha obo khursawi salai di norok. Joto naitongnai ani khapangni viewers rokno ang koina muchungo eba sana muchungo norok jodi no obai dal bidal videos naina muchungkha angkai norok o channel subscribe khaina tapukdi tei like tei share khailai di je mansa angkai nongno bo haino paiplaya hambai nongno hambai sini rui rubaya chorewi naitongdi bwskango tebo dal bidal video phaitongo hambai.